Enne paigaldamist joonistage oma aiaplaan. Valige laadimise oma jaoks koht aias, mille kaugus lähimast toitallikast on alla 10 meetri. Kaabliühendused peavad jääma muru serva poole. Valitud koht peab olema tasapinnaline, et niiduks saaks hõlpsalt laadimisjaama sõita. Võimalusel valige varjuline koht. Pange laadimisjaam maha, kuid ärge kinnitage seda veel kruvidega. Ühendage adapter ja laadimisjaam madalpinge kaabliga ning seejärel ühendage adapter vooluvõrguga. Lülitage robotniiduk toitelülitis sisse ja laadimise alustamiseks libistage see laadimisjaama.